Уӕ райсом хорз, алы бон дӕр уыл амондджынӕй цӕуӕд. Не студийы цавӕр ахсджиаг хабӕрттыл ӕрдзурдзыстӕм, уый уын раргом кӕндзыстӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг. 1929 азы ацы бон Мӕскуыйы байгом фыццаг планетарий нӕ бӕстӕйы. Йӕ фӕзуатмӕ гӕсгӕ дунейы дыккаг ахӕм стылдӕр планетарий иу ран дӕр нӕ уыди. Йӕ рӕстӕджы ифтонггонд уыди ӕппӕт аппаратурӕтӕй дӕр ӕмӕ дзы цы нӕ цымыдисаг лекцитӕ, равдысттӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ уыди. Стъалыты хӕдзары ӕвдыстой раст чысыл спектакльтӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр баст уыдысты арвы скондимӕ ӕмӕ астрономимӕ. Арвы сусӕгдзинӕдтӕ адӕймаджы кӕддӕриддӕр йӕхимӕ ӕлвӕстой. Советон Цӕдисы рӕстӕг раздӕры шиитаг мӕзджыты куыста планетарий. Уый фӕстӕ йӕ архайд баурӕдта, фӕлӕ та ацы аз йӕ дуӕрттӕ ногӕй бакодта. Ныртӕккӕ дзы куыст куыд цӕуы ӕмӕ цавӕр ивддзинӕдтӕ баййӕфта цалцӕджы фӕстӕ, уый тыххӕй та нын радзурдзысты не студийы уазджытӕ. Уыдон та сты Илурты Хъазыбег, республикон планетарий методист, Калоты Екатерина, Дзанайты Азамбеджы номыл Дзӕуджыхъӕуы нывгӕнджыты училищейы студенткӕ, ӕмӕ Хосаты Аслӕнбег, Дзанайты Азамбеджы номыл Дзӕуджыхъӕуы нывгӕнджыты училищейы студент. Бонтӕ хорз. Райсом хорз. Зӕгъут ма, уӕ райсом куыд райдыдта абон? Абон райсомӕй Афтӕ фараст сахатыл куыстмӕ ӕрбацыдтӕн. Мӕ лекцитӕ цыдӕртӕ бацӕттӕ кодтон, экскурси сарӕзтон планетарийы. Уый фӕстӕ ма нӕм куысты хӕстӕ сраст кодтон ӕмӕ уый фӕстӕ ардӕм рацыдтӕн. Ӕмӕ ма мын зӕгъ, Хъазбег, ныртӕккӕ планетарий цавӕр куыст кӕны Ирыстоны? Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ планетарий у дыууӕ дихы ис цы планетарий хицӕнӕй ӕмӕ ма дзы ис космонавтикӕйы скъолатӕ хицӕнӕй. Планетарий планетарийы ӕвдисӕм цымыдисаг кинотӕ космосы тыххӕй, космонавтикӕйы историйы тыххӕй, дун-дунейы алфӕмблай цы хуыз у, йӕ ныхасы бирӕ цымыдисаг материал. Ис нӕм экспонаттӕ, фыццаг ракет, цавӕр ракетӕтӕ уыди, фыццаг адӕймаг цавӕр ракетӕйыл атахти космосмӕ. Зӕгъ-ма мын, Хъазбег, экскурситӕ уӕм арӕх вӕййы? Экскурситӕ Ерын дыууӕ къуырийы кусӕм, ӕмӕ нӕм дыууӕ къуырийы дыууӕ къуыримӕ нӕм ӕрбацыди 2 000 адӕймагӕй фылдӕр. Уый Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕй Алагиры скъолатӕй Черменӕй дӕр ма нӕм ӕрбацыдис, уыдис нӕм уазджытӕ Кӕсӕгӕй ӕмӕ Дагестанӕй дӕр. Ӕдӕппӕтӕй скодтам экскурси 2000 адӕймагӕн, уымӕй фылдӕр дӕр. Ис ахӕм фадат, цӕмӕй планетарий ӕрмӕст экскурси нӕ, фӕлӕ дзы исты архайгӕ дӕр кӕной кӕстӕртӕ? Космонавтикӕйы скъолайы ис ахӕм уавӕртӕ, ис нӕм ӕртӕ къорды скъоладзау йӕхи кӕдӕм бафыссы, ахӕм. Иу уыдон сты пилотируемая космонавтика, космос детям, космос сывӕллӕттӕн ӕмӕ астрономия ӕртӕ курсы. Йедонӕй скъоладзауӕн зӕрдӕмӕ фылдӕр кӕцы фӕцӕуы, уыдон уый йӕ бон бафыссын ӕмӕ Ацы тӕккӕ аразӕм луноход, ӕцӕг луноход мӕйы кӕцы уыдис ӕмӕ йӕхи нӕм чи бафыста скъоладзаутӕй, уыдонӕн ис ахӕм бар, цӕмӕй махимӕ кусой йӕ аразыныл. Нӕ фӕнд ма ис марсоход дӕр саразын. Уый та уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ аз. Асланбег, Екатерина, зӕгъут ма мын, зонын сымах ныв кодтат мидӕгхуыз сымах нывгонд у, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, иууылдӕр нӕ, фӕлӕ ома кӕцыдӕр нывтӕ кодтат. Ӕмӕ кӕй хъуыды уыди ӕнӕмӕнг ахӕм нывтӕ скӕнын? Фыццаг эскиз ӕрхъуыды кодта нӕ ахуыргӕнӕг Хетӕгкаты Асланбег. Уый фӕстӕ та нӕхӕдӕг ӕй къулыл сныв кодтам. Ӕмӕ сымах ницы хъуыдытӕ уӕм уыди, зӕгъӕм, ӕндӕр хуызӕн скӕнӕм нӕхи хуызӕн махмӕ, ома мах ӕрыгӕттӕ стӕм, ма афтӕ хъуыды кӕнӕм, ӕндӕр хуызӕн ӕй скӕнӕм, афтӕ нӕ? Нӕ фыццаг эскизӕй дзы ницыуал баззади, алцыдӕр нӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтам уый фӕстӕ ногӕй. Ногӕй ӕрхъуыды кодтат? Хабар уӕд афтӕ уыди. Ӕмӕ уый уӕ ахуыргӕнӕг ома скодта фыццаг эскиз, нӕ? Стӕй сымах уӕхирдыгонау раивтат, нӕ? Афтӕ уыди? Ӕмӕ ныр, ныр ӕндӕрхуызон у. Ныр о. Ӕмӕ, зӕгъӕм, хуымӕтӕг нывтӕ дӕр куыннӕ кӕнут, нӕ? Цӕмӕй хицӕн кӕны ахӕм куыст хуымӕтӕг нывтӕй? Цӕмӕй Асланбег? Ацы куыст уыдис. Бынтондӕр ӕндӕр хуызӕн ерсы куыст кӕнӕм иомӕй. Тынг Тынг хицӕн кодта. Тынг хицӕн кодта. Ӕмӕ дын дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы? Мӕ зӕрдӕмӕ? Хуымӕтӕг нывтӕ кӕнын? О, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр мын уайы ныв кӕнын нӕуи нывтӕ. Ӕмӕ йӕ, зӕгъӕм, нывгӕнӕг афтӕ у, йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кӕны ӕмӕ иунӕгӕй кӕны уыцы ныв, нӕ? Сымах та иумӕйаг куыст кодтат, иууылдӕр иумӕ куыд зонын, афтӕ. Ӕмӕ уый мын цымыдисаг дӕр нӕ уыди, зӕгъӕм, зоныс ӕй, ӕз мӕнӕ хай сныв кӕндзынӕн ӕмӕ иууылдӕр иумӕ та рауайдзӕн ахӕм ныв. Нӕ уыди уын цымыдисаг дӕр? Мах куыстам дӕс адӕймагӕй, фӕлӕ нын мӕнмӕ гӕсгӕ хорз рауади, уый тыххӕй ма кӕрӕдзийы дзӕбӕх ӕмбарӕм. Ома ахӕм цыбӕл нӕ кодтат, кӕрӕдзимӕ тох нӕ кодтат, зӕгъӕм, мӕнӕн фылдӕр цӕуы афтӕ скӕн, кӕрӕдзимӕ дзӕбӕх архайдтат, нӕ? Уыди дзы афтӕ дӕр, фӕлӕ... Уыди? Мӕ чи рамбылдта, чызджытӕ ӕви лӕппутӕ? Уыцы тохы. Чызджытӕ фылдӕр. Чызджытӕ фылдӕр? Иунӕгӕй дзы дӕ? Цыппарӕй. Цыппарӕй сты? Ернӕм ахӕм нывтӕ ис ныртӕккӕ планетарий цавӕр хуызы? Ӕвӕццӕгӕн ма Ирыстоны ис ахӕм адӕм, чи нӕ бахауд ӕмӕ чи нӕ федта планетарий. Уӕдӕ махмӕ ис ныртӕккӕ планетарий цавӕр хуыз у, уый фенын нӕ бон у. Нӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта ӕрмӕг. Ныртӕккӕ йӕм бакӕсӕм, фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы бирӕ азты фӕстӕ йӕ дуӕрттӕ байгом кодта планетарий. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд нудӕсӕм ӕнусы ӕвдайӕм азты. Фӕхонынц ма йӕ раздӕры шиитон мӕзджыты бӕстыхай. Нымад у культурӕйы ӕмӕ архитектурӕйы цыртдзӕвӕныл. Советон заманы мӕзджытӕй сарӕзтой планетарий, ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн сси уарзондӕр объекттӕй иу. Цӕгат Кавказы ахӕм арӕзтад нал ис. Красота? Да. Планетаримӕ цы сывӕллӕттӕ бацӕуынц, уыдон райсынц райдайӕн зонындзинӕдтӕ космос ӕмӕ космосы техникӕйы тыххӕй. Нырыккон технологиты фӕрцы иртасынц уӕларвон сусӕгдзинӕдтӕ. Хуры системӕйы планетӕтӕм фӕхӕстӕгдӕр уӕвын, стъалыты змӕлд фенын, ӕппӕт уыцы диссӕгтӕ сывӕллӕттӕ фенынц телескоптӕ ӕмӕ иннӕ аппаратты фӕрцы. Иудзырдӕй у ӕцӕг ӕрвон музей. Экспонаттӕм та ис къухӕй бавналӕн. Ацы аз уал дзы ахуыр кӕны 180 адӕймаджы. Все системы включены, к запуску готовы. Стъалытӕ апарахат сты планетарий царыл. Йӕ диаметр у авд метры ӕмӕ ӕрдӕг. Стъалыты бӕсты та дзы ӕрттивынц 12 000 светодиодон цырагъы. Нӕ республикӕйы хицауад куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм комплекс нӕ кӕстӕртӕн тынг ахсджиаг у. Ӕмӕ стыр пайда ӕрхӕсдзӕн йӕ цард космосимӕ сбӕттын чи фӕнд кӕны, уыдонӕн. Ӕлборты Алисӕ, Къаджаты Алыксандр сӕумӕрайсом. Хъазбег, зӕгъ-ма мын, ныртӕккӕ нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ифтонг у планетарий? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ цы техникӕйы кусӕм, цы проектортӕ нӕм ис, уыдон хуыздӕртӕй хуыздӕртӕй сты. Ис нӕм телескоптӕ. Ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, Ирыстоны кӕстӕртӕ фаг сӕ хъус дарынц ахӕм, зӕгъӕм, телескоптӕм, нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт дзаумӕттӕм? О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ куы рбацӕуынц, уӕд диссагӕй дистӕгӕнгӕ фӕрацбалц кӕнынц мӕ фӕфӕрсынц, зӕгъай, цы уой. Хистӕр кары та не рбацӕуынц? Хистӕр карӕй дӕр нӕм ӕрбацӕуы. Хистӕртӕ сӕ кӕстӕртӕ ӕрбакӕнынц, мӕ ма мӕ сӕ уӕлдай нӕ вӕййы сӕ дисмӕ гӕсгӕ, ма иухуызон фӕдис кӕнынц. Хистӕртӕ дӕр ма кӕстӕртӕ дӕр. Кӕстӕртӕн дзы бирӕ фылдӕр уавӕртӕ и, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ сомбон исты хъуыдытӕ ис, зӕгъӕм, исты проекттӕ кӕнын уым планетарийы руаджы? Уыдзӕни нӕм курс по конструированию. Это уый нӕм уыдзӕнис уый фӕстӕ, гыццыл фӕстӕдӕр. Уый фӕстӕ ма ӕцӕг марсоход цахӕм уыди, хъуамӕ сывӕллӕттимӕ ахӕм ӕртымбыл кӕнӕм. Ӕрбацӕудзыстӕм сывӕллӕттӕм, ӕмӕ йыл иуылдӕр иумӕ кусдзыстӕм, цӕмӕй дзы алчидӕр зона, куыд кӕм цы хъӕуы зилын, куыд кӕм цы хъӕуы бафтауын, айсын. Уымӕй фӕстӕмӕ ног кинотӕ, ног кинонывтӕ. Купол, купол нӕм ис ӕмӕ дзы Космосы тыххӕн кинотӕ бирӕ ис. Мама хъуамӕ тагъд рӕстӕджы фӕзыной ног кинотӕ, уымӕй цымыдисагдӕр. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй цӕмӕй алхатт иухуызон кинотӕ ма ӕвдисӕм, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзысты. Екатерина, ӕмӕ Аслӕнбег, зӕгъут ма, никуы хъуыды кодтат, зӕгъӕм, нӕ горӕты, нӕ республикӕйы тезгъо кӕнӕм бынӕттӕ срӕсугъд кӕнын курдиаты фӕстӕ сныв дзы кӕнын исты, ууыл нӕ хъуыды кодтат? Ӕви исты ахӕм нывтӕ кодтат? Кодтам ахӕм, уыди нӕм ахӕм хъуыдытӕ. Нырма ахуыр кӕнӕм фылдӕр мӕ уый тыххӕй. Нырма нӕ уайы, нӕ? Нырма нӕ уайы. Екатерина, зӕгъ-ма мын, сомбоны дӕ нывгӕнӕг фӕнды суӕвын, нӕ? Ӕмӕ дӕ бинонтӕ исчи уыди нывгӕнӕг? Ничи, ӕз фыццаг дӕн. Ӕмӕ дӕ бинонты зӕрдӕмӕ цӕуы ныв кӕй кӕныс, уый? О, сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ мӕ Ӕмӕ дӕ разӕнгард кӕнынц бацу ӕмӕ ахуыр кӕ. Чи дын загъта, уырдӕм ахуыр кӕнынмӕ бацуай дӕхӕдӕг? Мӕхи бафӕндыди ӕмӕ Фӕсмон нӕ кӕныс, нывгӕнӕг кӕй уыдзынӕ, уый тыххӕй? Ууыл никуы фӕсмон кӕндзынӕн. Ӕмӕ, зӕгъӕм, райсомӕй рацӕугӕ исты рӕсугъд нывтӕ куы фенис, уӕд дӕ зӕрдӕмӕ ӕрцӕуы, зӕгъгӕ, херӕй ӕрныв кӕ, исты рӕсугъд хӕдзар кӕнод, исты рӕсугъд бӕлӕстӕ. Алы хатт дӕр. Алы хатт дӕр. Хъазбег, афтӕ зӕгъыс, кӕстӕртӕ хистӕртӕ сӕ ӕрбакӕнынц нӕ планетаримӕ ӕмӕ сын исты цымыдисаг хабӕрттӕ ӕрцӕттӕ кӕнут хистӕр кары адӕмӕн? Хистӕр кары адӕмӕн ис хицӕнӕй рӕстӕг ӕхсӕз ӕмӕ аст сахатыл сӕ бон ӕрбацӕуын ӕмӕ сын скӕндзыстӕм экскурси. Уый алы бон дӕр ома? Алы бон дӕр алы бон дӕр сын нӕ бон у скӕнӕн экскурси, кинотӕ бавдисӕн ӕмӕ Хуыцаумӕ, хуыцаубон ӕмӕ сабаты та райсомӕй дӕр сӕ бон ӕрбацӕуын ӕмӕ сын кӕндзыстӕм экскурситӕ. Ӕмӕ мӕнӕ Екатерина ӕмӕ Асланбег вӕййынц планетарийы? Рӕсӕг ес. Нӕ вӕййынц, нӕ, ӕвӕццӕгӕн? Куы ныв кодтой, уым цы нывтӕ кодтой, уӕд сӕ федтон уымӕй фӕстӕмӕ. Чи зоны, мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр ран уыдтӕн уымӕстӕн. Кӕд уыдысты, уӕддӕр сӕццӕгӕн. Нӕ уыдыстут, нӕ, уый фӕстӕ планетарий? Нӕма? Ныр ахӕм фадат ис, мӕ сӕм ды сӕм фӕхонмӕ ӕрбацӕуой? Табафсир бацӕуӕд, кӕд сӕ бафӕнда, цыфӕнды рӕстӕг дӕр. Ӕхсӕз сахатмӕ изӕрмӕты райсомӕй. Ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ скӕндзысты. Хъазбег, уӕдӕ нӕ телеуынадмӕ кӕстӕн дӕ бон у абон райсомы арфӕтӕ ракӕн, Табафси? Цы бар дын дӕттын? Арфӕгонд ут, хорз адӕм, ӕмӕ нӕм иу ӕрбацӕут планетаримӕ. Иу фарста ма, Хъазбег, зӕгъӕм, ахӕм афтӕ зӕгъыс, планетарий нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ алцӕмӕй дӕр арӕзт у, конд у нӕм, ӕмӕ ердзы чи куса, ахӕм адӕм, уыдон дӕр ахуыр кӕнын нӕ хъуыди, чи дзы куса, ӕмӕ кӕм сӕ ахуыр кодтой? Иутӕн дзы уыдис уже кусыны бар, иннӕтӕн та хъуыдис райсын уӕлдӕр ахуырад, цӕмӕй хъӕуы райсын, чидӕртӕ ма дзы цӕуы курсытӕ, цӕмӕй сын бар уа сывӕллӕттӕн. Хъазбег, цавӕр цымыдисаг хабӕрттӕ ма ис планетарийы? Ис нӕм астрономион фӕзуат, кӕцыйы фӕцӕуы, кӕцыйы нын вӕййы лекцитӕ нӕ специалист сывӕллӕттӕн дӕр, хистӕр адӕмӕн дӕр дӕтты лекцитӕ, ис ма нӕм дзы хурон сахат, кӕцымӕ, кӕцымӕ гӕсгӕ ис базонӕн Дзӕуджыхъӕуы рӕстӕг. Мӕскуыйы рӕстӕг нӕ, фӕлӕ именно Дзӕуджыхъӕуы рӕстӕг. Ис ма нӕм телескоптӕ, ног къуыри сӕ хъуамӕ байгом кӕнӕм ӕмӕ алкӕмӕн дӕр уыдзӕнис нӕ горӕты цӕрджыты, алкӕмӕн дӕр уыдзӕни фадат, цӕмӕй ӕрбацӕуа ӕмӕ фена мӕй дӕр, Венера дӕр, Бонвӕрнон дӕр ӕмӕ стъалытӕ дӕр. Зӕгъ-ма мын, искуыты иннӕ бӕстӕты нӕ фӕлӕ, зӕгъӕм, Уӕрӕсейы ӕмӕ иннӕ ад иннӕ горӕтты планетаритӕ искуы федтай? Раст зӕгъгӕ, нӕ уыдтӕн никӕд планетарийы. Уый тыххӕн ӕмӕ нӕ Кавказы фыццаг планетарий махмӕ ис, фӕзындис. Ма афтӕ дӕр никӕдӕм ацыдтӕн. Мӕ дын цымыдисаг нӕу, зӕгъӕм, Мӕскуыйы та цавӕр планетарий? Бӕргӕ мын у цымыдисаг, ма ма дзы куы бахауиккам, искуы фенӕм, цы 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 хорздзинӕдтӕ дзы ис, цы нӕ цы у нӕ бон уырдыгӕй райсын ӕмӕ сӕ нӕхимӕ ӕвдисын, цӕмӕй нӕ куыст ӕнтыстджынӕй дӕр хуыздӕрӕй цӕуа. Хорз уаид, мӕнӕ ис ахӕм пълӕнттӕ ӕмӕ хъуамӕ цӕуӕм, уынӕм, нӕ сӕ ласӕм нӕхимӕ. Асланбег, Зӕгъ-ма мын, ахуыр кӕнынмӕ дӕхӕдӕг бацыдтӕ? О, мӕхӕдӕг. Ӕмӕ дӕуӕн дӕр дӕ бинонтӕй, ӕвӕццӕгӕн, ничи ныв кодта? Ничи. Сабибонтӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди ныв кӕнын ӕмӕ гӕнӕн куы фӕцис, уӕд училищемӕ бацыдтӕн. О, ахуыр кӕнын. Ӕмӕ фылдӕр хатт дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ныв кӕнын? Цавӕр ныв? Фылдӕр хатт, ӕвӕццӕгӕн, портреттӕ. Портреттӕ дзӕбӕх дын уайынц? Ну, нырма ахуыр кӕн, фӕлӕ ӕмӕ гӕсгӕ, о. Уайынц? О. Ӕрдз та, ӕрдз дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы ныв кӕнын? Ӕрдз гыццыл къаддӕр. Хорз. Ӕмӕ иумӕ ахуыр кӕнут, куыдӕй зонын, афтӕ кӕрӕдзи куыстытӕ дӕр зонут, чи куыд арӕхсы, нӕ? Фыццаг курсы стут нырма? Ӕртыккаг. Ӕртыккаг курс. Ӕмӕ уӕ кӕрӕдзийӕн уӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Кӕрӕдзи куысттӕ нӕ зонут ӕмӕ цы зӕгъдзынӕ ды? Цӕмӕй йын бирӕ бантыса. Ды та, Екатерина? Ӕнтыстджынӕй дӕ ахуыр цӕуӕд ӕмӕ дӕхиуыл цас фылдӕр кусай, уымӕй хуыздӕр дын уайдзӕн алцыдӕр. Тынг раст ныхӕстӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын, арайсом махимӕ кӕй уыдыстут. Мах та уӕдӕ рекламӕмӕ рахизӕм. Кӕмӕндӕр стъалытӕм кӕсгӕ йӕ зӕрдӕйы равзӕрынц уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ. Кӕйдӕр та йӕ хъуыдытӕ ӕмдзӕвгӕты фыссыныл бафтауынц. Чидӕр та стъалтӕм кӕсгӕ арф ныхъхъуыды кӕны дунейы равзӕрд ӕмӕ скондыл. Цӕмӕн ӕмӕ цы хуызы? Уыцы фарстатӕн дзуапп ссарыны тыххӕй сӕ царды нысанӕн сӕвӕрынц сӕрмагонд дӕсныйадыл сахуыр кӕнын ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакӕны. Уӕдӕ не студийы уазджытӕ та сты Тъуриты Анатоли, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты физикӕ ӕмӕ астрономийы кафедрӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг, ӕмӕ йе студенткӕ Уалыты Дианӕ. Уӕ райсом хорз! Бузныг, кӕй саккаг кодтат арайсом нӕ студимӕ. Уӕдӕ, Анатолий, дӕуӕй райдайӕм. Цӕуыл ахуыр кӕнынц уӕ студенттӕ уӕ кафедрӕйы? На кафедре берӕ дисциплинитӕ здесь астрономи дӕр мах кафедрӕ дӕттуй. Вот Ерун студенттӕ цӕмӕй еуей зонунцӕ, уой туххӕн сӕ берӕ базондзийнӕдтӕ гъӕуй. Айдагъдӕр мӕнӕ арвмӕ скӕсӕмӕй бӕлци уони зонун гъӕуй, фал куцӕй разиндтӕнцӕ, нур циуавӕри нцӕ, та фӕстӕдӕр дӕр сӕ конд кутемӕй нӕмӕ разиндзӕй, уой базонун цӕмӕй сӕ къохи бафтуйа, уой туххӕн сӕ бундорон фӕрӕзтӕ гъӕуй. Ма уомӕ гӕсгӕ ба райдайунцӕ физикӕй, скъолай ци фӕнцӕ, уой уӕлдӕр къӕпхӕнӕй базонунцӕ, уотӕ архайунцӕ. Диана, ма ды та куыд бахаудтӕ ацы факультетмӕ? Дӕхи фӕндон уыди? О, мӕхи фӕндон уыди. Гыццылӕй саби куы уыдтӕн ма, уӕд мӕ ныййарджытӕн дӕттон фарстатӕ, зӕгъгӕ, хур цӕмӕ тавы, къӕвда цӕмӕ цӕуы. Уымӕ гӕсгӕ мын мӕ ныййарджытӕ дӕттой дзуаппытӕ, зӕгъгӕ, уый ахуыр кӕны иуылдӕр физикӕ ӕмӕ астрономи. Уымӕ гӕсгӕ мын загътой, кӕд дӕм нӕ фӕнды, уӕд дам дӕ бон у ахуыр кӕнын. Уый уыдон, дам, сты наукӕтӕ, кӕцы, дам, адӕмы сфӕлдыстад дӕр ахуыр кӕнынц. Мӕ, зӕгъгӕ, уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр бацыдтӕн, мӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы нымӕ уым ахуыр кӕнын. Ӕмӕ дарддӕр дӕ фӕндаджы ды чи уыдзынӕ дарддӕр? Кӕм, кӕм кусдзынӕ уымӕ? Мӕ бон у ахуыр кӕнын, ахуыргӕнӕгӕй уон. Бирӕ, бирӕ фӕндӕгтӕ мын и. Мӕ бон у кусын наукӕмӕ гӕсгӕ. Анатолий, ахӕм мӕ гӕсгӕ хорз студенткӕ у Диана, куыд ӕм кӕсын, афтӕмӕй. Ӕмӕ ахӕм студенттӕ дарддӕр сӕ фӕндаг кӕдӕм хъуамӕ саразой? Цавӕр куыстуӕттӕ сын цӕттӕ ис Ирыстоны? Цӕгӕйдӕр хуыздӕр студенттӕй Диана ӕртыккаг курси уже даже фыццаг курси уже наукой куыста. Дыууӕ конференций ма фӕцудӕй. Ерун нӕ выпускниктӕй беретӕ косунцӕ кванториуми. Например, Берозти Артур магистрӕй адтӕй, уотемӕй райдта уже кванториуми косун. Мӕнӕ Диана дӕр удта иннетӕ дӕр сӕхуӕдтӕ базудтонцӕ планетари кӕнунцӕ, зӕгъгӕ. Ма имӕ экскурсийӕй фиццаг фӕццудан, уотемӕй базонган Руслан Комати. Удта имӕ идимӕ дӕр цудӕнцӕ, фенхус кӕнунмӕ дӕр имӕ цудӕнцӕ. Вы планетарий? Ма мӕ нӕхуӕдӕг ӕвӕццӕгӕн разондзӕ ӕнӕ хуарз архайуй кружок нӕмӕ по астрономии, студенческий научный кружок. Сайт свой ведет она, кстати, уоми архайуй. Ну, в общем, магистр так солнца. Вот тази уже есть специалитет астрофизика. И, ну, так что кфонца вот планетарий космо арӕхстӕнцӕ хуарз. Ӕмӕ Эр-планетарий кусмӕ фыццаг хай, ацы равдысты фыццаг хай ныхас кодтам планетарийы тыххӕй. Цавӕр ногдзинӕдтӕ дзы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ер ахӕм кусӕнгӕрзты арӕзтады исты сӕ бон у кусын, стӕй кӕннод уыцы кусӕнгӕрзтимӕ кусгӕйӕ? Ой, дӕллаг курсити рацӕунцӕ телескоп куд косуй, ма телескоп айдагъдӕр кӕсун нӕ гъӕуй, фал саразун гъӕуй, дзӕбӕх куд зинна уонӕмӕ уоми кӕсун гъӕуй хӕстӕг нӕмӕ ка ин алфамбулай, еци стъалутӕмӕ, удта идард ка уонӕмӕ дӕр зелун гъӕуй. Уомӕ гӕсгӕ арӕхсун гъӕуй, ма дӕлдӕр курсити оптика сама есть ма уоми еуӕй ахур кӕнунцӕ удта куд кондӕнцӕ стъалутӕ ӕртӕ еухан уобӕл дӕр син уже цуппӕрӕймаг курси астрономи дӕр сӕмӕ уже фӕстӕмӕ бабӕй райдтонцӕ ма вот астрономи дӕр цӕунцӕ так что сарӕхстӕнцӕ дзӕбӕх уӕхӕн кусти Мӕнмӕ гӕсгӕ. Ды та дӕхӕдӕг фыццаг хатт кӕд бауарзтай ацы дӕсныйад? О, мах ба арвмӕ мах рӕстӕги хъӕбӕр кастӕнцӕ сувӕллӕнттӕ хеуомӕй ӕндӕр сӕ неци гъудӕй, мӕнӕ ескумӕ фӕттӕхӕ ӕндӕр зӕнхитӕмӕ, ӕндӕртӕмӕ ма Диана куд загъта, хестӕртӕ дӕр нӕ нӕ гъудӕнцӕ, нӕхуӕдтӕ. Раздӕр-иу алчидӕр афтӕ хъуыды кодта космонавты суӕвын, нӕ? Еугур сувӕллӕнттӕ дӕр ецирдӕмӕ арӕзт адтӕнцӕ мӕнӕ фӕттӕхӕн дӕр зӕнхитӕмӕ. Уомӕ гӕсгӕ Хъӕугӕ у нӕ дуджы ахӕм дӕсныйад? Ма херун дунемӕ ку ракӕсӕн, вот фӕсарӕни дӕр сӕмӕ хабар уӕлиау ивӕрдӕй. Ерун мах дӕр ӕй дӕлӕмӕ куд ӕруадзӕн. Ма уымӕ гӕсгӕ косгӕ кӕнуй етӕ архайунцӕ, фалӕ сувӕллӕнттӕ адӕм ба сӕхе уордӕмӕ сай сӕ зунд Удта нур наука уотӕ конд нӕй, мӕнӕ космоси еу хабӕрттӕ гъӕуй, мӕнӕ зӕнхи ба ӕндӕр хабӕрттӕ. Еун сӕ кӕрӕдзебӕл баст ӕнцӕ. Ма ку нӕ базонай мӕнӕ листӕг миутӕ там, атомтӕ, ӕндӕртӕ, технологитӕ, етӕ куд ӕнцӕ, вот уоми цӕунцӕ хабӕрттӕ стъалути хурфити ӕнӕ уотемӕй нӕ базондзӕн, ма кӕрӕдзебӕл бастӕнцӕ. Уӕдӕ сымах та уӕ райсом цӕмӕй райдайут? Диана, цӕмӕй райдайыс дӕ райсом? Абон цы базондзынӕн, зӕгъгӕ, мӕ бон цы уыдзӕни радзурын ахуыргӕнджытӕн дзуаппытӕ, нысӕнттӕ, зӕгъгӕ, нысан дзӕбӕх куы уа, сӕрызонд дӕр цъус бирӕ дӕр кӕндзӕн. Диана, дӕумӕ гӕсгӕ дӕ сомбон цӕимӕ баст уыдзӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ сомбон ӕз бабӕтдзынӕн ахуыримӕ. Мӕн фӕнды ӕмӕ бакалавриаты фӕстӕ ахуыр кӕнон дарддӕр. Ӕз сбӕтдзӕн наукӕимӕ. Наукӕ ирен тынг хъӕуаг дӕсныйад у ӕмӕ мӕхи къух хъуамӕ фенон уым, куыд уыдзӕн, мӕхи куыд дардзӕн, мӕ бон суыдзӕни кусын ухуызӕн зын технологитӕ. Ӕмӕ дӕумӕ куыд кӕсы, Ирыстоны дын фаг зонындзинӕдтӕ ис райсын ӕви хъӕуы ацӕуын, зӕгъӕм, Уӕрӕсемӕ? Мӕмӕ гӕсгӕ Ирыстоны ис охуызӕн ахуыргӕнӕгтӕ, кӕцытӕ мын ратдзысты уыйа зонд, зӕгъгӕ, кӕй фӕнды ахуыр кӕнын, уый алы бынаты дӕр сахуыр кӕндзӕн. Анатолий, ма зӕгъӕм, кӕстӕрты цӕмӕй ис сцыбӕл кӕнӕн ацы дӕсныйадмӕ, цӕмӕй фылдӕр зонындзинӕдтӕ исой кӕстӕр, зӕгъӕм, скъоладзаутӕ, цӕмӕй фылдӕр зоной ацы дӕсныйады тыххӕй? Мӕнӕ херун фӕстаг ӕнзти нӕ декан Ингӕд фӕуури хъӕбӕр архайуй ӕма дӕ фарстамӕ гӕсгӕ Мӕскуй раззагдӕр университеттӕмӕ Петербурги раззагдӕр университети хӕццӕ хеуордигӕй дӕр цӕунцӕ ахургӕнгутӕмӕ студентти хӕццӕ архайунцӕ. Удта мӕнӕ дууӕ къуӕрей дӕр ибӕл нӕма цӕуй, бабӕй нӕуӕг прибор рауагътонцӕ инфракрасный фурье спектрометр. Хабар дессаги приборӕй берӕ хизтонцӕ. Ма уже косун байдӕдта е дӕр. Ма айдагъдӕр мах студенттӕ фал неци дӕр ӕвӕццӕгӕн фадат уодзӕй уордӕмӕ бацӕун. Ерун еци фадат ба ин равардта мах уоти Таймурази фуд Тамерлан рамулдта мегагрант. Ма еци ӕхцай балхӕдтонцӕ дӕр хабар банхус нин кодта ма нӕмӕ цӕстӕ даруй нӕ ректор Алан Оговичи. Хабар устур фарнӕ кӕнӕн Хуцауи исарази уод. Махеун еухан хабӕрттӕ, маухан прибортӕ кай, уонӕмӕ гӕсгӕ уже сӕхе уоцирдӕмӕ дарунцӕ студенттӕ дӕр сӕ хӕццӕ архайунцӕ. Ма фарстайӕмӕ гӕсгӕ ку фӕууонцӕ, уӕд сарӕхстӕнцӕ еухан прибортӕбӕл дӕр, уомӕн ӕма Мӕскуй дӕр, Санкт-Петербурги, иннӕ горӕтти дӕр уонӕй хуӕздӕр прибортӕ нӕй. Етӕ дӕр Сӕ хуыздӕртӕ сты. О. Сархсин ку зӕгъон, уже сархсӕ номбӕл что хӕдзари дӕттунцӕ. Ер нӕ дуг технологон дуг уый алчидӕр зоны, нӕ? Ӕмӕ уым куыд кӕсы, Диана, дӕумӕ куыд кӕсы, фаг рапарахат сты технологитӕ Ирыстоны? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уой мӕнӕ нӕ факультеттӕ, зӕгъгӕ, бирӕ ног технологитӕй, бирӕ ног инструменттӕй, кӕцытӕ... Ӕмӕ царды исты хуыз сты хуымӕтӕг адӕймаджы царды? Уой излучение, зӕгъгӕ, спектрометртӕ, уыдон длина волны, уыдон барынц, зӕгъгӕ, цас цас уыдисдзӕни дарддӕр ист излучение, цас фӕхӕсдзӕни длина волны. Ӕмӕ уыдон пайда хӕссынц. Уыдон пайда хӕссынц, о. Йемӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, афтӕ пайда адӕмӕн куыд хӕссӕм. Ӕмӕ стыр бузныг уын зӕгъын, арайсом махимӕ кӕй уыдыстут Анатолий, стӕй ды дӕр, Диана. Бирӕ дын бантысӕд. Бузныг. Тагъд рӕстӕджы дӕ ном куыд базонӕм, афтӕ ӕппӕт Ирыстон дӕр. Уӕдӕ та абон райсомы фембӕлд дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм нӕ иннӕ эфирмӕ. Ныр та уын зӕгъын, ацы бон рӕсугъдӕй ӕмӕ амондджынӕй арвитут.